ar Hacio, a byddech chi'n fodlon roi ôl bys a manylion eich pasbort i glwb nos. Mae jyst yn agor o drysau ar gyfer gymaint mwy o drosedd, fi'n meddwl, o ffrod. Pam bod y ferch yma wedi cael llon bol o deithio i'r gwaith ar y tren. A bydd y wain yn cael ymateb y cwmnïau trenau. Ond yn gyntaf, un o straeon mawr y bythefnos ddiwetha yw'r protestiadau tu fas i eglwys St Paul's yn Llundain. Erbyn hyn, mae dros 200 o bebyll ar y safle. Ond pam bod y gwersyllwyr yn protestio, a beth yw ei nod? Dros 950 o ddinasoedd. Dros 80 o wledydd. O Efrog Newydd i Tokyo, ac o Rhufain i Llundain. Ar y 15fed o Hydref, fe nath miloedd o bobl ar draws y byd ymuno mewn protest ryngwladol yn erbyn trachwant ac anghydraddoldeb. Yma yn Llundain, fe nath grwp o'r enw Occupy London Stock Exchange ddod i brotestio ar strydoedd y ddinas a chodi pebyll tu fas i dir eglwys St Paul's. Bwriad y mudiad yw protestio yn erbyn system gyllidol Pryden, sydd, yn ei barn nhw, yn cosbi'r mwyafrif yn hytrach na'r banciau. We're protesting against a world that is basically run by a tiny group of extremely powerful financial centres, corporations and individuals and financial organisations. And they're the ones who turned the economy upside down, and then they're the ones that the government paid off with everybody's tax money. Un fuodd i'r brotest yn Llundain yw'r fyfyrwraig Efa Thomas, sy'n aelod o fudiad o anarchwyr yng Nghaedydd. NHS yn cael ei dorri a bethau fel, mae bancwyr mae dal yn cael cannoedd o miloedd o bunnoedd bob blwyddyn allan o pres ni. Y peth gweitha ydy'r gap rhwng mae pobl sy'n methu hyd yn oed bita yn gwlad ni, a wedyn mae pobl sydd jyst efo pres mae'n gyd. Bythefnos nôl nath hi dreulio diwrnod gyda'r gwersyllwyr o flaen eglwys St Paul's. Ond o'n i'n diwen anheg bod nhw'n protestio tu fas i eglwys St Paul's, achos diwen ddim byd i wneud ar eglwys? Na, diwen byd i wneud efo'r eglwys o gwbl, ac yma'n drist na fanna oedd rhaid nhw endio fyny, ond oedden nhw methu mynd fewn i'r ddinas lle dylen nhw fod rili, achos fanna mae'r bancs a bob dim fel. Dwi'n meddwl bod y camp di trio gweithio efo'r eglwys, ac oedd o'n drist pan nath yr eglwys dechrau dweud bod nhw'n mynd i cymryd action fel legal yn erbyn y camp, achos o be o'n i'n gweld nath nhw trio clirio'r fatha fire exits o fysa health and safety a pethau'n iawn, ac dwi'n meddwl dylen ni gweithio efo'i gilydd, achos ar diwedd y dydd oedd Iesu'n gysau pres, felly os maen nhw eisiau rhannu negas Iesu fel dylen nhw gweithio efo'r protestwyr, achos mae cyfalafiaeth yn anheg ar lot o bobl, ac oedd Iesu'n coelio mewn byd teg, felly. Erbyn hyn, mae dros 200 o bebyll yma tu fas i'r eglwys. A nôl y rai dwi wedi siarad â, maen nhw'n bwriadu aros yma tan o leia'r Nadolig. Ond beth oedd ymateb rhai o weithwyr yr ardal? It looks like a lot of fun, actually. There's probably some amongst them that go to any protest that there is. I'm not sure if they're here with much of a conviction about what they're, an understanding of what they're trying to protest about. Mae Raymond Fagan wedi bod yn gweithio i rai o fanciau mawr Llundain ers 20 mlynedd ac yn dweud bod tanliadau bonws yn angenrheidiol. Rhaid i'r pobl sydd yn wneud arian gael cyfle i wneud arian. Mae rhaid rewardio hyder a ddim yn gael stad fy pawb yn yr un peth. Ond mae'r banciwr yn dweud bod na newid agwedd o fewn y sector erbyn hyn, a'r cwmnïau'n gwrando ar gwynion y cyhoedd. Da ni yn wneud dipyn arian yn y ddinas, ond mae yna cyfrifoldeb i'r pobl sy'n wneud y lot arian i roi rhywbeth yn dôl. A dyna di'r neges dwi'n meddwl sy'n dod o'r protest, a rhywbeth mae pobl yn dechrau, sy'n wneud ychydig arian fel fi yn gwrando. Nôl yng Nghaerdydd, a mae Efa a'r criw wedi meddiannu yr adeilad yma ac yn cysgu yno ers pethefnos fel i rhan hi o'r ymgyrch. Maen nhw hefyd yn defnyddio nwyddau gwastraff o'r siopau i fwydo'r digartref. Da ni'n mewn complete solidarity efo'r movement Occupy, mae gyd sy'n digwydd yn bob man, mae'n amazing fatha. Ac y ffordd da ni'n bwydo nhw ydi peth o'r enw bwyd nid bomio, sy'n
tynnu sylw at faint o wastraff sy'n mynd ag faint mwy o pres sy'n cael ei gwario ar pethau fel rhyfeloedd yn lle ar bwydo pobl neu ar rhoi tai i pobl. A da ni'n neud stôl a da ni'n rhoi bwyd ffwr am ddim. So nawn ni'n neud hynna i'r protestwyr sy'n planio campio allan neu occupio ryw building. Dydd Gwener, mae yna ddiwrnod o weithredu yng Nghaedydd i gyd fynd ar protestiadau yn Llundain, a Efa'n gobeithio tynnu sylw'r Cymru. Ti'n meddwl bod y protestio yma yn Llundain a'r protestio sy'n mynd i ddigwydd ar draws Prydain, ti'n meddwl bod pobl yn mynd i ddeall a bod pobl yn deall pam maen nhw'n protestio? Ynddo, dwi'n meddwl maen nhw'n dallt, neu fysa pobl ddim yn mynd allan a fatha campio am mis yn oer y gwlad yma, os fysa nhw ddim yn coelio mewn rhywbeth go iawn. Pan o'n i yna, oedd o'n inspiring a dwi'n gobeithio fydd Caerdydd yn gallu gwneud rhywbeth jyst mor dda. Nesa, mae un clwb nos yn Nghaedydd newydd gyflwyno technoleg sy'n cymryd olion bysedd a manylion personol cwsmeried. Y bwriad yw gwella diogelwch o gwmpas y ddinas. Thomas sy'n edrych ar y dadleuon o blaid ac yn erbyn y syniad. Nos Wener yng nghanol y brifddinas a phawb allan i fwynhau. Bob penwythnos mae miloedd yn dod i yfed mewn clybiau ddyfarndau ar draws Caerdydd. Ond mae'r ffordd mae pobl am gael myneded i glybiau ar fin newid. Mae rai cwmnïau mynd i orfodi cwsmeriad i roi all bys yn ogystal ag ID wrth y drws, ac mae un clwb yn y ddinas wedi cyflwyno'r system yn barod. The main reason is the customers we have in, we can sort of keep track if there is any problems. I can create a witness report within 5-10 seconds to give to the police. It tells me if they've had any sort of problems in other venues, maybe in London. Fake ID is the big one. So in this day and age, there's a lot of fake IDs around, that are hard to get hold of. Bydd reolwyr yn cadw'ch manylion personol am byth, a'r unig bobl arall fydd yn cael gweld y wybodaeth gyda rheswm yw'r heddlu. I ni, mae fe'n rhoi gwybodaeth i ni o bwy sy'n mewn clwb. Yn enwedig pryd ni'n ymchwilio i droseddau difrifol sy'n digwydd mewn clybiau nos, fel pobl yn cael eu bwrw'n ac mynd i'r ysbyty. Mae'n rhoi syniad i ni pwy yn y clwb ac yn galluogi ni i ddod o hyd i'r bobl yna. Fel pob dinas sy'n bywiogi gyda'r nos, mae rai o hyd yn achosi trafferth. Ond gyda thechnoleg newydd, mae mwy a mwy o droseddwyr yn cael ei dal. Caerdydd yn ddinas sy'n ddiogel, oherwydd mesur yr heddlu a chamerau CCTV o gwmpas canol y ddinas, a mae hwn yn un cam arall sy'n mynd i wneud y ddinas yn lle llawer mwy diogel. Bwriad y system newydd yw lleihau'r problemau sy'n dod gyda'r nos yng nghanol y ddinas. Ond mae rai'n cwestiynu pam bod angen y fath dechnoleg. Dwi ddim yn gefnogol iawn o'r cysyniad i fod yn hollol onest oherwydd os mae rhywun yn mynd mas am noson allan, dydyn nhw ddim moyn cael recordio lle maen nhw wedi bod a pwy maen nhw wedi bod gyda neu data ynglyn â'i bywyd personol. Fel llywydd i'r grŵp hawliau dynol yn y cynulliad, mae'n gofidio am y system ac yn poeni sut fydd y wybodaeth yn cael ei rannu. Dwi'n credu bod yna broblem os dyn ni'n gweud, wel, mae angen y system yma mwyn ymdrin â trais yn ein prif ddinas. Be sydd yn digwydd nawr felly sydd mor anghywir. Dyna'r cwestiwn byddwn ni'n troi nôl i'r perchenog penodol yma. Ar ôl clywed y ddwy ochr i'r ddadl, penderfynais i gwrdd â grŵp o fyfyrwyr yng Nghaerdydd i gael ei ymateb nhw i'r syniad. Ydyn poen i chi ddim falle? Bydd fy'n rhoi chi off mynd i fwy o glyfau os maen nhw'n mynd i wneud yna? Mae'n poen i fi bod nhw'n cadw fe am amser mor hir, achos mae'n gyda fanylion di am beth wedyn, a fi'n siŵr bod e mor hawdd i unrhyw un gallu dwyn yr gwybodaeth yna. Mae jyst yn agor o drysau ar gyfer gymaint mwy o drosedd. Gallu gweld pam maen nhw'n neud e, fel jyst i trial stopio bobl a casu trwbl, a jyst bod fel clwbiau gwahanol i gyd yn mynd i clwbiau eraill i casu trwbl. A fe'n meddwl bod bach yn diangen. Lot o wybodaeth ar ID, ydy driver's licence. Lot o wybodaeth i... Just fel clwb, gyda gwybodaeth i gyd. Dweud, ydych chi'n mynd mewn i drwbl un waith mewn clwb. Ydyn nhw'n stopio chi na mynd i'r clwb na o gwbl eto, achos maen nhw'n cymryd y fingerprint. Dyna'r un peth maen nhw'n trial neud i cael gwared o trafodau, yna fe? Ie, ond dweud ydych chi gael bai ar gam, am rhywbeth, am rhywun yn
pynsio chi nhw fel i gyd, da chi gael chael allan. Da chi'n mynd gael mi fewn eto, enw ni bai chi o ddol. Ni'n gallu cael rhyw fath o bleidlais. Pwy sy o blaid y syniad? Neb. Pwy sy'n erbyn yna? O, mae'n fwy o broblam. Mewn cynhadledd e-drosedd wythnos diwetha, gyhoeddwyd y bydd y manylion personol 1 o bob 8 person yn cael ei dwyn o flwyddyn yma yng Nghymru. Yn ôl arbenigwyr, mae risg o hacio'n cynyddu. Bydd rhywun hacio mewn i unrhyw cwmni sefydliad os ydyn nhw'n bach neu mawr. Beth sy'n digwydd ydy, dyn nhw'n mynd i defnyddio cyfrineiriau digon cry. Mae troseddau ar y wen costio economi Prydain hyd at 40 biliwn o bunnoedd yn flynyddol. Yn ôl Peter, mae cyfrifoldeb ar gwmnïau i gadw'r wybodaeth yn saff. Os yw'r cwmnïau yn cadw polisia da, yn cadw cyfrineiriau da, wedyn mae hynny'n helpu cadw'r data yna yn saff. Anything with the addresses and stuff like that is kept really strictly under sort of 2-3 passwords, and it's not hard to, it's not easy to get into. Ond beth fydde barn y myfyrwyr ar ôl defnyddio'r dechnoleg newydd? Byddech chi jyst ddim yn meddwl amdano fe ar ôl chi cael full of drinks a jyst dod mewn fan hyn? Byddech chi ddim yn meddwl amdano fe? So chi gyd yn erbyn y cyn, beth yw'ch barn chi nawr, chi dal yn erbyn y? Sa'n gweld e'n gweithio. Dwi'n meddwl fydd o gweithio stopio ar ochydig gormod o hassle. Jyst cymryd loc am yna'r amser yna. Fel cymryd munud a hanner i pob un o ni. Fel mae'n noson eitha dawel hyn o, sy'n noson eitha busy a lot o bobl yn trial mynd mewn, fydd e jyst yn chaos fe. Mae Heddlu De Cymru yn gobeithio bydd clybiau ar draws y wlad yn dilyn esiampl y brifddinas. Ond pa mor sicr ydyn nhw o'r dechnoleg? Ni'n methu edrych y dyfodol a gwe beth sy'n mynd i ddigwydd gyda datblygiadau technolegol, ond ar hyn o bryd ni yn sicr o pa mor ddiogol yw y system newydd. Mae 2 gwmni arall yn barod yn cynllunio cyflwyno'r dechnoleg yng Nghaerdydd, ond mae un gwleidydd yn gobeithio tynnu sylw'r cynulliad i'r problemau posib. Fi'n credu bod e'n bwysig yn ein cyfarfod nesaf i ni trafod hawliau pobl yn hynny o beth. Ar ôl y toriad, dyddiadur fideo gan ferch sy'n cwyno am ei thaith i'r gwaith ar y tren. Croeso nôl. Yn ôl un arolwg diweddar, dim ond 44% o gwsmeriad Prydain oedd yn teimlo bod nhw'n cael gwerthu harian pan yn teithio ar dren. Owain sy'n ymchwilio i gwynion ac yn bwrw golwg ar y diwydiant. Ym 1993 nath y Llywodraeth breifeteiddio'r diwydiant trenau ym Mhrydain gyda'r bwriad o wella'r gwasanaeth. Yma yng Nghymru mae First Great Western ac Arrifa'n gweithredu yn y de. Trafod Arriva a chwmni Virgin yn darparu'r gwasanaeth yn y gogledd. Ond gydag 1.3 biliwn o deithiau yn flynyddol, pa mor ddibynadwy yw'r diwydiant? Un sy'n defnyddio'r tren i fynd i'w gwaith yw Casia Thomas o Abertawe. Mae hi'n teithio i Gaerdydd bob dydd, gan ddefnyddio cymysgedd o drenau Arriva a First Great Western. Fi ffili gyrru i Gaerdydd achos mae fy ngori yn angen yr car ac does dim digon o'r options arall, so dyma'r yr unig dewis dy fi. Ond mae hi'n teimlo bod angen i'r cwmnioedd wella eu darpariaeth a sicrhau prydlondeb yn enwedig wrth ystyried pris tocynnau. Mae'n really frustrating achos os chi moyn wneud rhywbeth arall, does dim dewis dy ti o gwbl achos chi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd neu pryd y tren nesaf yn dod. Felly, nath Casia gadw cofnod o'i phrofiadau hi wrth deithio ar y trenau o Abertawe i Gaerdydd ac yn ôl am wythnos. Dyma oedd y canlyniadau. Dechrau'r wythnos waith a Casia ar ei ffordd i Gaerdydd. Abertawe yn y bore, hyfryd. Roedd y trenau ar amser a'r daith yn hwylus y ddwy ffordd. Drannoeth, roedd y tren ddim ar amser yn dilyn problem ar y lein, a Casia yn hwyr i'w gwaith.
Bore da, mae'n dydd Mawrth heddi ac roedd y tren yn hwyr unwaith eto. Fel arfer, doedd dim gair am beth sy'n digwydd, ond dyna ni. Bore dydd Mercher, fi yng Nghaedydd ar hyn o bryd. I fod yn onest, roedd y taith yn eitha iawn heddiw. Mae hi'n braf ac mae pawb yn hapus. Ond, dydd Iau, roedd un o'r trenau o Paddington yn Llundain wedi ganslo, nath effeithio ar ei thaith. Yn edrych fel ffili mynd o'r tren gartref ar hyn o bryd, achos does dim lle ar y tren. Dyma y tren mwyn mynd a, ond ffili. Wedi methu cael lle ar y tren cyntaf, roedd rhaid i Kasia aros am y gwasanaeth nesaf. Fi'n dal yn aros am y tren. Does dim gair to beth sy'n digwydd. Fi mor hapus. Fi ar y tren ar ôl aros am tua hanner arall. Felly mae'n eitha da. Ond ychydig filltirodd i lawr y lein daw'r tren i stop, a Kasia dal methu cyrraedd adre. Mae'r tren wedi stopio mewn cae. Dwi ddim yn hapus. Bore da, mae'n dydd Gwener heddi. Ces i daith iawn bore yma, ond neithiau roedd y journey yn ofnadw. Cyrraeddais i yn Abertawe a 7 o'r gloch, ac fel arfer dwi'n yn ôl ar 6 o'r gloch, so rhan i'n eitha frustrated ar ôl popeth, ond gobeithio bydd y journey yn well ar ôl gwaith heddiw. Gawn ni weld. Nath Kasia gael yr un broblem wrth deithio adre ddydd Gwener hefyd, a'i thren yn orlawn. Ail diwrnod, mae tren ar Llundain yn hwyr, felly does dim lle ar y treni, sy'n eitha frustrating eto. Ac fel ti'n gallu weld, mae llawer o bobl ar y platform. Ar ôl oedi eto, roedd Kasia ar y tren nesaf i Abertawe, ond yn flinedig ar ôl wythnos hir o deithio. Oeddi hwnna'n arferol, de? Ydy'r wythnos ti wedi gweld yn... Ydy. Pob wythnos, mae un peth mawr sy'n digwydd a falle sawl pethau arall bach sy'n digwydd, ond ar ôl rhywbeth fel yna, ti'n just mor grac. Sut mae'r cwmniodd trenau yn ymateb i gwynion Kasia? Es i holi Eryl Jones o gwmni trenau Arriva Cymru. Ydych chi'n derbyn bod rhai o'ch trenau chi yn hwyr? Wel, mae rhai trenau yn hwyr yn anffodus, ond wrth gwrs, da ni ddim yn byw mewn byd perffaith. Dwi ddim yn unigryw i'r diwydiant rheilffyrdd. Os gymharwch chi ar diwydiant awyrennau ac ati, mae rheini'n rhedeg yn hwyr hefyd. Yn ôl adroddiad diweddar, roedd 87% o deithwyr yn hapus gyda perfformiad Arriva. Serch hynny, roedd llai na hanner yn credu bod y cwmni yn delio gydag oedi yn effeithiol. Da ni yn buddsoddi 7.5 miliwn o bunnau yn y fflyd y trenau, yn hadnewyddu nhw, gwaith sy'n cael ei gefnogi gan y cynulliad. Mae yna arian mawr yn dod o Ewrop trwy'r cynulliad unwaith yn rhagor 21 miliwn yn cael ei wario ar gwasanaethau cwsmeriaid. Ond wnaethoch chi 12.6 miliwn o bunnau o elw y llynedd fel cwmni. Faint o hynny ni'n mynd i weld nawr yn dod nôl mewn i'r gwasanaethau, neu i poced yr perchnogion mae hynny'n mynd? Wel, na, pan ydych chi'n rhedeg cwmni trenau, dyw e ddim i gyd i wneud gyda elw. Mae cwmnïau trenau, mae gyda trwydded i rhedeg gwasanaeth dros y hir dymor. Ac felly nod cwmnïau trenau ydy ail fusoddi'r arian yna, ac eisoes mae hynny'n digwydd.
Ond yn ôl Stella Mair Thomas o'r mudiad llais teithwyr, mae cwynion Casia yn rhai cyffredin ac mae angen i'r cwmnïau wella'r ffordd maen nhw'n cyfathrebu gyda phobl. I ni yn clywed yn aml bod y trenau ddim yn brydlon, a mae'n gwaith ymchwil ni yn dangos hynny ar draws y wlad hefyd, ar draws Prydain, bod pobl, dyna beth maen nhw eisiau. Maen nhw eisiau'r trenau fod yn rheolaidd, yn brydlon, maen nhw eisiau cael set, maen nhw eisiau cael gwerthu harian. Bythefnos yn ôl, a First Great Western yn ceisio torri record am y daith tren cyflyma o Gaerdydd i Lundain. Eleni, fe nath y Llywodraeth gyhoeddi y bydde'r lein rhwng y prif ddinasoedd yn cael ei drydaneiddio. Fyddai'n neud hi'n bosib i gwtogi'r daith o ryw 20 munud. Es i holi'r cwmni ynglyn â rhai o gwynion Casia, ac i weld pa gamau sy'n cael eu cymryd i wella'r gwasanaeth. Un o'n gwylwyr ni wedi cysylltu yn cwyno bod ambell i dren yn hwyr, ond yn fwy pwysig yn ni, pam yn hwyr bod hi'n cael y gwybodaeth cywir? Mae'n digwydd ambell waith, a does dim rheolaeth gyda ni ar beth sydd achosi un tren yn ei oedi. Chwma pethau mae'r signalau yn mynd lawr, a'n anffodus chi'n cael marwolaethau ar y cledrau ac yn y blaen. Does dim rheolaeth gyda ni, ond mae rheolaeth gyda ni dros roi'r gwybodaeth i bobl, a wy'n gwybod bod ni wedi bod yn gwella ar hynny. Yn ddiweddar, cyhoeddodd Llywodraeth Prydain i bwriad i drydaneiddio y llinell o Lundain i Gaerdydd. Ond lle mae hynny'n gadael Casia, sy'n teithio o Abertawe i brifddinas Cymru'n ddyddiol? Dwi'n siarad am drydaneiddio o Lundain i Gaerdydd. Wrth gwrs, i'r ferch yma, di hwnni ddim yn gwneud dim gwaniaeth achos mae hi'n mynd o Abertawe i Gaerdydd. Wel, wrth gwrs, mater i'r Llywodraeth ydy hynny. UK PLC, os maen nhw chi sydd yn penderfynu pa fath o rwydwaith sydd gyda ni. Ni yn ein cwmni ni am yr diwydiant reilffyrdd yn gyffredinol drwy Wledydd Prydain yn gryf o blaid trydanu'r rwydwaith. Mae'n lanach, mae'n gyflymach.